Vana varee se pesä. Talun parkis. Niin. On ikka. See peaks olema linnu saba. Jaa, tuule talle saba. Paistab punakas. Tuunikas saba, jah. Musta tipub öödiga. Järelikult tal on ikkagi veel pojad pesas. No nii. Paneme toru ülesse, kunagi ma võtsin. Üks sõber võttis aega, et kui kiiresti sa paned ülesse, 26 sekki läks. Autost välja, tagant istmelt toru. Noh, praegu me aega ei võtnud, aga lähme kohe kõigepealt pesale peale. Oi, kuule, need on parajad rõngastasealised pojad. Vähemalt kaks tükki on. Vähemalt kaks. Vahva. Sa sinaka peaga ja... No see ongi emaslinnu ülesanne. Ta vaatab, jälle valvab. Ja isaslint toob saaki. Oleks hea, kui saaks isaslinnu kusagil kätte või kui ta saaki toob, aga noh. Rõõm vaadata, kuidas noored mehed puhutavad. Keegi uudistab mind siin kõvasti. Kolm poega nagu on. Rammusta. Yeah.
Oota. See oli niin suurem ka. Oot, lase. Aha. Lase. Niin. Mä otan nat... mulla on kotti vaja, mä otan koti lahti praegu. Jah. Mä otan kaaluta. Ole hea, mõõda pesa ära. No, ootab sõbrad poisid, kohe teeme ära asja. Nii. No, juba tuntud, tuttav tegevus. Nii. No, kolm poega, pole paha. Nii, ilusesti rahulikult siia. Ei lähe see kuskile. Nii, te olete harjunud koos olema. Nii. Siin on... Aha, see on kõige väiksem. Nii. Jaa, no. Lärmakas oled. Midagi ei ole teha. Ma panen ilma lukuta uud. Nii, no näed, sina oled kõige suurem ja kõige vanem, näed, nii, no näed, mis ta nüüd on, 18, nii. See võta välja. Oota, ma panen rõnga jalga, panen, no võibolla lukuga oleks parem on tega, nii, ta ei tohiks seda, nii, ja, aa, see on 18, 19, nüüd jääb 20, jah, näed, aga nad on väga agressiivsed, neid oleks ikka tohutu raske olnud seal. Seal rõngastada. Üleval. Üleval, jah. Näed, kui palju aega võtab. Jah. Kohe. Paneme nii, et... Mama. Nii. Nii, võtame siit nüüd kaalu. No, te olete toimekad tegelased mul siin, jah? Nii, nagu juba raudkuljajast meil teada on. Ai. Nii, no, palju tema siis kaalub? Seista paigal.
230 grammia. Kas sa Aivar mulle pesa mõõtmed ütled? Välimine on 40. Ja siis... samamoodi oli 40 oli. Ja seest on 25 ja 23. Kas sa mõtled nüüd? Siit arust saab võtta. No, pakun 23 umbes. Siuke asi, et seda pakki paela on siin nii palju. Ma kardan, et pesa saab natuke kahjustada. Ei ole hullu, peska. Kukkus. Nii. 42. 42. Ja saba. No saba on veel hästi lapse oma. Saba on 50. Nii. No näed. Ja. Koos oled hakkavad, on tuppest välja tulnud kõige parem aeg röövli nurangastamiseks. Nii. Nii, 11.50 ja saba on... See on see kõige suurem. Ei ole, kõige suurem on see siin. Vaatame nii. 11.50 ja 65. Nii, ja nüüd kaalume ta ära ka. Ja nüüd vaatame siis palju. Sina kaalud, sõbrakene mul. No nii. No, 250 grammi. Ma ei ole ennem tuule talle poegi rangastanud. Kuigi mõned pesad ma olen leidnud. Aga ma ei teadnud, et nad nii hullud on. No. Nii, 11 on tiib. Oota, sõbrakene. Jah, sa oled mul nii. Ai. Ja 75 on saba. Parem tiib 11,00 ja saba 70, jah? Või? Nii, oot, veel üle korra. Hästi tegedad tegelased. Jah, 70. Nii, ja vaatame, palju see sõbrakene kaalud siis. Nii. No. Sa pane
Nii, vaatame nüüd. €270. 230, 250 ja 270. Nii. Ja nüüd. See. Aiver. Ja. Kui sa nüüd saad. Nii. Oi, sa ilusesti sa saad jalgade peal. Nii, et sa teisele venale liiga ei tee siin. Nii, sinu ka lähed koju tagasi. Oot, võtame need. Näed, kuidas sa... Ai. No. Nii, oot. Nii. See. Pane see. See nöör, Aiver. Jah. Mis sa sealt korjasid? Jah, see on mu taskus. Juba väga õige. Pane taskusse ja... Ja... Nii. Ja ma panen... Ma umbsõlme ei pane, ma panen tavalise sõlmega sul kinnida. Ja... Siis on nii, et... No hakka tõmbama tasapisi. Ja... Pane muidugi käsi ette. Siis kui sa hakkad neid panema, nad on kaunis sellised aktiivsed tegelased. Jah, ehk hüppab all uues. No ei tea, kas nad all hüppavad, aga ega jah. Või pane kas või natukeks saaks kott neile peale. Aha. See kotist lahti. Tundub, et pole vist kotti vaja, nad on suht koht rahulikud. Jaa, ma lähen kohe eemale. Tõmban nööri eest ära. Jah. Ei, ma...
nüüd ma vaikselt tulen alla poole, et ma ootasin, et äkki nad hakkavad rapsima sealt. Üks on neist küll ikka äärmiselt vilgas. All on ikka palju raskem tulla. Ei olnud süüa jäänud. Süüa jäänud selle. Nii, eks nad toovad. Aga nad paistid päris hea toitumine olevad. Nii. Jah, kõik olid suured. Vaata, näed. Võibolla nüüd saad mõne pildi ka teha. Anna mul see nöör. Pundar või? Pundar, jah. Oi. See oli kõik, mis ma saad see. Näed. Ja selle. Ja see on kõik pesamaterjaliks toodud. Ja siin on just midagi... Isegi väikseid räppe tombu karu on siin ja ma kodus urgitsen ta lahti. Oi näed, siin on ta kahes jaos. Vaat alati, kes linnu kulli pesade otsa läheb, katsuge see sellised tehis. Selline tehis materjal saab teemaldada. Siia võivad linnud takertuda ja ennast üles puua või mida iganes. Nii, aga selle ma hoian alles ja katsun te kodus ära mõõta, kui mitu 10 meetrit siin seda on. Hea küll, aitama sulle!